Joto pal rao aini channel no subscribe khe so di, subscribe khe pai si khe bell icon se di, bell icon se ai si khe bini skang aini video mai so nai, bini skang aini video nai mai nai. Joto no tini aini tre keha kaikokma, boro khe ang tini sakthar nai taukha ni kaikokma. To bo kaikokma sai kosing skang ang joto no samchu ou, aini bo skang ang upload khemo kaikokma 1, part 1, part 2, video number 3, video number 4, video number 5, boro khe ang mai khe aini kaikokma no video number hisab khe ri phai ou. Joto nang number, joto kaikokma no khna sa di, joto kaikokma wo chini snung la naima jat ortho bangma bangma tong ou. Abo mo ye aboro pho naisa di. Mamo khe aboro pho bori khe snung la naima boro mai mdi khe pa zaga mai nai bo ye. Pa kaikokma wo nang bori khe ortho mai nai mi. Hing khe tini ang boro kaikokma taoh wo start khe nai ha, bo kaikokma khe bu taukha ni. Taukha khe mami khe bung khe na ksom baska, taukha to ksom le ne, phoih tong ya, kchao tong ya baska, taukha khe ksom. Hing khe bo taukha ksom khe maphi bung khe Maharaj no saingjam na khe ska dok, ma be khe ang le ksom, ang pho u adokrai rao ni khe khrang ong chu mi, nung ang no brang ni khe colour khe je pho ang no colour khrang khe ri sti, hing taukha khe saingjam pho khe ska Maharaj no. Hing khe kma la adokrai le snam ri ya. Maharaj khe adokrai khe snam ri ya, are pho bung adokrai bekhe chole tong, abo no thanng skang nai ni rari thoh ya ska do. Jang adokrai phar aphing phi tong ou, ang no pho je pho bo taokhom rang gadi khe snam ri ang pho tui lo tong chu mi, ongphi tong ha na khe ska adokrai khe. Jang taokhom jaga pho abo dei khe Maharaj no saingphi tong ou. Ang no pho je pho ongkrang rao kma rao mata khe sling sa khe snam ri ang pho bini khe deso berai gure nai chu mi. Taukha rao jang khe ang pho sumundro bibai nai ni chu mi. Abo dei khe ang no pho phaing ri di Maharaj hing bung pho saingphi tong pho. Hi abo dei khe joto se jan jan zaga alada alada saingpai tong mi ska do. Same abo dei chung purthimbi wo chung joto chánai ni bsang wo achai nang ya, chung joto kchukto klau ni bsang wo achai nang ya, chung joto arphuh kchukto klau le ongmai ou. Ma be khe chung joto jan jan zaga perfect se, jan jan zaga chung unique se, chung keha bai keha compare khe nai kroi, keha bai keha chung su tongnai kroi. Ma be khe joto se keha kosto le tong ou, joto se problem le tong ou. Arphuh chung abo problem no chung jodi se yapri se ye kanai phai si khe na, chung joto se kakhouh nai, bahala zaga se souh nai. Joto keha zaga souh nai, abo zaga mung khe kma phi English bai khe o success. Success zaga se chung joto souh nai. Bodei ma problem le pa zaga ni se tong ou, pa zaga se tong ou, pa brouh se tong ou, pa o kchukto klau nai bo bini pho problem tong ou. Bung pho abo problem no kalai mai ya le tre kchu wo kasouh mai ya, tre chá pho thanng mai ya, tre rang nang pho mai ya. Hi abo dei chung kchuklok tong, mane chánai nouhkhong achai ya pho, gorib nouhkhong achai pho, arphuh chung joto ni keha ya keha problem tong. Bo problem no kalai mai ya khe se joto nung chánai nouhkhong achai pho chá thanng mai nai, gorib ni nouhkhong pho chá thanng khe kma phi bo problem no kalai phai nai, bo problem pa se tong, problem ni keha pho kroi kroi. Hi abo mi chung keha bai keha su tongnai kroi, chung joto kma khe nai, chung joto u buskang no se yapri se nai, lai thanngmo sal no chung uaingsouh ya mani, chánai nouhkhong achai ya ni, chánai kchukto klau nouhkhong achai ya ni, abo dei khe uaingsouh tongnai kroi, chung achai ha ba, bo se chini most important point khe kma phi, Isor chung no praing ri ha, chung no kaham kuru khe chung no boro purthimbi wo ye hoihkhlai ha, bo se chini sobse ktorthaoh. Abo mi kma, kuno din ta uaingsouh di je ang chánai nouhkhong achai ya ni, bo ya ang akhe chámai ya ni, abo ya, chámo chá ya le bo le nini bkha wo se tong ou, nung chánai ni bkha tui khe bo nung ekdin ba le chánai, tini se chá ya. Mamo khe taoh le chini soito din kroi kha ni. Soito din kma bi khe kroi, ake phuh sare tui chung dei, bo taukha ma sung sao dei, abo dei ya, aphuh le kma slang the tang bo khe thik ase mai tuku moimo no, tini taoh le abo dei ma soito din kroi ni, abo dei khe mung ya ba ye kma phi, chung joto kosto khe nai nang nai, chánai ha pho jodi se bung kosto khe khe bung pho chá ya se ong thanng nai. O chá ya ha pho bung kosto khe ma tong khe chá thanng nai, abo dei ba ye kma, nung chánai nouhkhong achai pho bo, chá ya nouhkhong achai pho bo, bo le jodi se nung ni je kosto khe kakhouh ya khe le tre le buskang le chá thanng ya, gorib no ong thanng nai. Abo mai ang bo kauthai joto no samchu ou, please, bini no compare khe ta khe di, bini rang no compare khe tongnai kroi. Jodi se nung saohtoimo tong khe nung pho ekdin le bini zaga souh nai. Jodi se nung kosto khemo kroi khe nung kchukto klau ni nouhkhong achai pho bini zaga le souh ya, chánai nouhkhong le souh ya. Abo bai kma, joto bo video no naisa ye, uaingsouh ye, bkha tuisa ye se joto kakhouh ma khe lai nai chung joto. Abo bai kma, bo video naisa di, bo video nai ye, bo video nai pai khe tre video kaham kaham tong ou. Aini video part 1, part 2, number 3, number 4, video number 5, bodei khe ang mai khe resa phai ou. Pa video no ang bodei khe ortho mai nai, chung bekhe kakhouh thanng man tui ye. Thank you.